ARSA báiyaindóre hoóidde, hás goríyoré, aññí onorár bái, onorá añáre siníba, aññí onorálla ageyó zugazug accílam. Onorá honó hálotor maze ítarare eri nodibá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 30 tarík, 7 mac, 2024. Aijja onorár muúntun endilla uggúa manúic loiyóre aigiyé, hás gorí onorá añára bicí sábainde siní de, éçe bútottun Mistor Foyaz sáb. Yó uggúaye fura koumor muúntu kissú hotá hoibólla házir óiye aijja añár cenelor torfóttun. Aññí onoráre añár dhákottun híyo uggúar fotó diyóre, híyo uggúar kilíppan onoráre guñça fúnaiyum. Mehérbani gorí onorá zodi ke sóiyi Ruáingga koumolla báfa sinta goródde héçe bútore óile, onorá hámaka añárár Mistor Foyaz sábor, añár bradar, e kilíppan hámaka fúni zaiba. Bicí cúndor diskás goijjé, fura koumoré yó kissú hotá hoiyé, ar añárár ektivist lidar ókkol de etaráre kissú hotá hoiyé. Aññí acá gorír, bicí ummid hísabe hoóir, onorá añár báiwar e hotágun onorá fura fúni zaiba buli añár torfóttu fura furi acá. Onorá cúru gorí aññí, onorá fúno. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Foóila cúrur maze Allar cúkuriya ada gorí, dui nombóror maze ze duggún añára Ruáingga báiyain ókkol ze ze decót asó, e decót beggúnolla buli dua gorír, hás goríyoré aññí uggúa manúic, biyaraimma manúic, boóut din fore Allaye goráiye. Onoráre aziya 8 mac 13 din fore biyaramottún uththí, honó uggúa maincór hañsé kilíp no bori, honó uggúa maincór hañsé, honó uggúa WhatsApp or maze ekkán kilíp no di, eto guruf bát ókkol asé añáttun, aññí honó uggúa guruf or maze ekkán hotá no fathái. Onorár muúntu yiánolla házir óiyi de, ze duggún Ruáingga bái boináin asé, beggúnore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Foyaz. Onorá bicí bák maincé añáre sinó de óit fare. Hás goríyoré aññí onorár hañsé ekkán cis loiyóre házir óiyi, ki buli hoilé, aziya yiántu guruf bátor maze, Facebook or maze, YouTube or maze becá becí bois ókkol duñr de dahá zar. Te añárar mastor Tuáñkin sáb, mastor Tuáñkin sáfor mani hokkán mani boyan fúnilam. Te onorár ziín niki añárar Ruáingga mari félar, haçi félar, maa bóinoré rep goijjé, mastor Tuáñkin sáb, one tuñí hoçé giyíla etodin ó bái? Aziya tuñí UK r cearmen óiyo de, ókate óiyo de, aijja 15 bosór ói giyé goi, aijja 15 bosór baade aijja tuñí hoódde ki Mog loiyóre añárálla ek táka foribó. Mastor sáb, tuáñr demakor maze ki fuka aigiyói de náki keén de yián de hoói no farir. Te tuáñr demakor maze fuka aigiyói fán lager. Ar zibá ma Wakaruddin sáfor bái uggúa accíl, Rezauddin sáb, onorá kissú bois ókkol fúna giyé. Mastor Wakaruddin sábe añára Ruáinggar mamela gorér, gorér, gorér hoór maze ekkuar mori giyói. Uggúa beça beçir dormiyanor maze beça zodi mori zagói, e beçi uwá beçalla bicíttu adá gonthá hañde de. Yárfore búli féla. Zamai de yían búli zagói. Zamair has karbar, zamair foicá hori, zamair ziín só sombotti doulot asé, uún loiyóre beçi íba zagói. Aijja tuáñr hon hálot? Tuñí mori giyó goi, tuáñr bouwe Indiyar maze fekthiri kúille. Iín koumor foicá loiyóre fekthiri kúille de, iín tuáñr foicá noó. Tuñí añárar koumoré besi besi, besi besi óre hái, e koumor foicá loiyóre tuñí fekthiri kúillo de. Rezauddin sáb, ehón tuñíyo tuáñr báiyor zibá niki somajor maze accíl, tuáñr báiyor demakot ziyán accíl, yían ehón tuñí goittó sór. Mastor Tuáñgin sáb, tuáñr ehón tuáñr dheil dehá zadde yían. Age beci tuáñre maincé kodor goittó. Refuzir kemor maze aiyóre manúic ókkolore hát milaila, manúic ókkolore nise así loila. E thaimor maze tuáñre beca beci ador goittó, beca beci kodor goittó maincé. Aziya 15 bosór tuñí uggúa ukathá óiyoré, tuñí aij foijjonto tuñí hotá ki hoitó sódde, añárattú Mog loiyaré ek táa foribó. Zibá Ali Hodom lamor maze aiyóre tuñí Mog loiyaré miliyóre Ruáingga ARSAre maribálla buli hoiyóre zibá 50,000 manúic diba buli hoóila, aziya nossul hekaya íba ódode Bormár maze ehón kaim óiye, zibár nam ARSU. ARSU hoóde íba ehón kaim óiye de Bormár maze. Militeri loi miliyóre ódode ARSAre maribálla giyíl de. Ehón óitala militerir maze zuk asé. Itará militerir torfóttu zaiyóre hátiyar dóijje. Toi añár báiyaindóre hoitó saidde ki buli hoilé, ARSU ókkolóre hoitó saidde, tuáñra de ARSU, tuáñra Bormár hókumotor hélaf, tuáñra zibá hátiyar dóijjíla, Bangladecór maze aiyóre zibá therin diíla, koumor foicá loi, aziya e koumor tuáñra maribálla giyó de Bormár maze ódode. Tuáñra demakor maze uán nái né ki? Tuáñra de ARSU hátiyar dóijjílam añára, Bormár hókumotore maribálla buli de añára hátiyar dóijjílam. Aijja añára militerir maze zuk diyóre, añára ódode musolmanore maitte aiccí de, en hoiyóre tuáñra de musolmanore maror. Mongdur maze Cíkdafara, Mongnifara, Háñrifara, iínor maincóre dhahati gorí lutfat gorí hoór. Tuáñrar demakor maze aijjó uán no aiyér de, tuáñrare militeri zinda rakíbo né ki? Tuáñrare zinda no rakíbo. Tuáñrare ze honó loráir maze muúntu de age tuáñrare mari féla faibó de. Ar zodi fissá aiccé de óile tuáñrare maribó. Kiyólla hoó faron yían? Tuáñra Bormár hókumotor hélaf, tuáñra hátiyar dóijja de, Bormár hókumotore maribálla. Tóile tuáñrar Bormár hókumote tuáñrare ki giya dibo né ki? Neserendi dibo hoiyé né ki tuáñrare? Tuáñrare maribó de ódode. Kutta diyóre kutta dóra foré. Bormár hókumotor militeri óilde kutta. Tuáñra kutta sáñt diyó de. Tóile tuáñrare ki hoó zaibo? Tuáñrare kutta hoó zaibo. Tuáñra zalem militeri ódode, tuáñrar bútore iman nái. Madarasat, iskulot fonná foijjíla de, tuáñra iín honó hamot nái tuáñrar gín. Tuáñra jahannami, tuáñrar Allaye jahannamor maze gañra mari loi zogói. Tuáñrare musolman hoó no zaibo. Ze maincé kafer loiyóre miliyóre musolmanore duk de, ínore musolman hoó no za. Noóile alem ulama ókkolottu tuáñra fusár gorí soó. Añár hotá zodi ore hóraf óite gele, añár hotár maze zodi ore onnai óite gele, tuáñra alem ulamattú fusár gorí soó hotá yían. Tuáñrare kiyamotor maçor maze kaferor hátar maze tulibó de tuáñrare. Tuáñrare jahannamot dibo de. Tuáñrare jonnotot no dibo. Ó Israilor fuain. Tuáñrare aijjó nosiyot gorí, tuáñra ze zentú faron entú dógoi. Tuáñra sirif jan basaitó mone hoilé. Tuáñra hátiyar dóijjo de yían, yar age 94 lóti ore Bormár hókumotor maribálla hátiyar dóijjila de yían Bormár hókumotor demakor maze asé. Tuáñrare mari félaibo de. Tuáñrare ziyañta no rakíbo. Tuáñra buzí faijjó né ki? Tuáñrare ziyañta rakíbo de yían, tuáñrare mari félaibo de. Tuáñrare e policy ibá hone diyé? Ó mastor Tuáñkin sáb, Bormár hókumotore 50,000 manúic diba hoilá de, yían asté asté dór de né? Añárar koumore maribálla. Mondu elaka ziyán asé, yíanor maze musolmanore ehón ARSU ye marer. Ín tuáñra Ruáingga noó né ki, ó kuttar bacca ókkol? Ín Ruáingga noó? Tuáñra maródde ín Ruáingga noó? Tuáñra har fuain, tuáñra har zonom, tuáñra Ruáingga noó hoiyó, añára kafer en hoiyó. Tuáñra zodi añára kafer en hoilé fúrai giyé goi, tuáñrare musolman hoó no zaibo. Honó dolilor maze tuáñrare musolman sabut diya no zaibo. Ze somot niki Daktor Yunuse ARSO r lidar kuwalaiyóre party bandil, yá óite beimani cúru. Bormar hókumote age musolmanor edikkín zulum no goré, Rohingya ókkolor edikkín zulum no goré. Zedin óite tuáñra party baindó, edin óite zulum in cúru óiye dé. Bormar maze uggúa fuain táito no do, ancto kelas, hát kelas, no kelas, 10 kelas, adam loi tuáñra táito no do. Añára Bormar loiyóre jahad goijjum bóli Bormar fuain beggún bagi gorí felaiyó. Ó nalaikor fuain ókkol, tuáñra beggún bagi gorí felaiyó. Tuáñrattún elómdar nái, enta aijjó niki? Tuáñrattún aró házar házar elómdar beci asé. Tuáñra aijjó foijjonto party bandiyóre ham goródde íbar motolob fán ki? Tuáñrar honó motolob nái. Tuáñra óilde foicá hamaibar, koumoré besibar, koumoré besi besi háibar, foicá hamaibar tuáñrar giyan maze asé de, foicá háram no tuáñrar gín? Ó nalaik ókkol, tuáñrar gín foicá háram no? Tuáñrar gín hálali foicá? Tuáñra beçi fuaindóre zonom dódde, tuáñra beçi fuaindóre foicá hábodde, tuáñra beçi fuaindóre fonná foródde, ín hálali foicá tuáñrar gín? Honó beçir fuaye sábut di no faribó, honó alem ulamaye sábut di no faribó. Tuáñrar foicá hálal de yián. Aijjó tuáñra lain íbat táki giyói, yá aijja 15 bosór óiye tuñí mastor Thuangking ore hoóidde, tuñí yá 15 bosór óiye ókota óiyo de, koumor ekkán ki gorí faijjó aijjó dahái diyo tuñí. Aró 15 bosór zaibó goi, Bormattú Ruáingga fúrai zaibó goi mutamuti. Tuñí honó ekkán mamala loiyóre hál ói aité, Ruáingga hoi sábut no táibo, Bormar maze Ruáingga ebbiyó no táibo ar. Beggín fúrai felaibó. Bormar hókumotor de Mog bagiye. ARSO ye, ARSO zibá Mogor loiyóre zut diyé goi, Bormar military loi zut diyé, íbaye kafer, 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 kafer. Allaye hoiyé de no na, musolman hoó de íba musolmanor torika loi sola foribó de yián. Añár ARSA báiyaindóre hoóidde, hás goríyoré, aññí onorár bái, onorá añáre siníba, aññí onorár loi ageyó zugazug accílam, ehón nái de eri. Onorá honó hálotor maze ítarare eri no diba. Muúntu Mog foijjé, ARSO foijjé, military foijjé, fici felaiba ítarare. Duniyaittú toba gorí diba, ín kafer ókkol. Kafer loi añárar loi honó boithok nái. Kafer loi añárar loi honó sáf sówa nái. Kafer loi añárar loi honó dui hotá nái, ítara kafer. Ítara añára musolman no, ítara añára musolmanor torika mozin no sole, añára Ruáingga beggún fúrai félaiye ítara. Mog bagi óite, ARSO óite, Bormar hókumotor military óite. Onorár hañsé request gorír, ítara muúntu foila eri no diba, bazi ókkol, fúrai felaiba de ítarare. Ar ziín Bormar maze tabbegiri gorér, Bormar hókumotor camca gorér, ítarare fúrai felaiba. Ar zetará baár decót asó, WhatsApp or kunasi bidire diri guzorór, tuáñr honó ham nái. Tuáñrar honó ham nái. WhatsApp or kunasi bidire diri hotá hoilé íbare bahádur no hoó, íbare dhoóñr manúic no hoó, íbare elómdar no hoó. Koumor muúntu aái hotá hoité dhoora de ítare elómdar no hoó. Íte elómdar no, íte jozbawala no, íte imandar no. Aññí onoráre yián selej di hoi faijjum yián aññí onoráre. Zowal uggúa faiyó, Bormar maze de zowal no accíla, no dekó. Baár decót tuáñra giyó goi, baár decóttu zaiyóre hotá iín hoilé no óibo. Tuáñra yó moidanot lamo goi. Tuáñra yó moidanot aiyó. Nizor dec zodi sádin saité mone hoilé, tuáñra nizor zagar maze aiyóre tuáñra lorái gorí tuáñrar dec sádin goró. Sádin sára dec honódin azad no. Aijja Bangladecór maze só, samainno mamela hodúkkun student mori giyé goi. Házar házar lak lak student mori giyé goi, nizor hókolla zan di felaiyé de. Yó zetará baár decór maze asó, no guzoriyó, no sillaiyó. Tuáñrar honó hók nái sillaibar. Tuáñra ze maincé Arkanor bútore aijjó foijjonto loçíyore jihad gorér, ítarare support goitté mone hoilé tuáñra zai no faró de óite gele taralla thiañ foicá foóñso. Allar hañsé dua mago ítaralla. Añárar deccán azad óibolla. Allaye hoiyé de, Jihad foroz, jihad fi sabilillah. Eçe honó motolob nái jihador maze. Ek báiyor ek bái hínsa nái. Zeilla nomaz foitte beggún ek cúror maze hátar maze tíaiyóre. Tuáñgor gorib, dhoóñr manúic aijja ite foicá ola forók nái, jihador maze forók nái. Aijja añí dhoóñr manúic, añí kiyólla jihadot zaiyum? No, jihad hoó de íba beggún ek dhoilla, ekzonolla, ek dhoilla, ek maar fuaindor dhoilla. Hás gorí báiyain kemor maincóre hoó zar. Aijja bout bosór aiccó de kemor maze duk foódde. Tuáñra ze cissán félaiyóre aiccó, aibár cómot maze hodúkkun toklif faiyó. Fúñçor maze gañri giyó goi, maincé thani thani tuille, Bangladecór maincé. Bangladecór bidiyaré, pablik ókkole tuáñrare sáaijjo modot goijjé, aijja ín foórai félaiyó tuáñra. Aijja Bangladecór hañsala fai zehón ekkána gorí sára faiyó, yaba thebela cúru goijjó. Yaba thebela cúru gorí foicá hamor. Fúnnir fua, dhunnir fua, foicá ola bonor. Foicá iíne tuáñre kiyamotor maçor maze ham no dibó. Tuñí zete foicá loibá goi, háille bina moille motor hóborot dibó de tuáñrare. Eçe zai hísab goríbo de, yar juab fán ki diba? Juab dibar rasta asé tuáñrttu? Tuáñrattú honó ekkán juab dibar motolob nái, juab dibar torika nái, zene ki imanoré pakka gorí no to duniyaittú. Ziín sóge saáiyoré bordac gorí táikko, jihad no gorór, tuáñrare ARSU e mari félaiyór dók, Bangladecór RAB e mari félaiyór dók, tuáñra aijja kiyólla boi táikko de kemor bútore? Tuáñrar honó ekkán faida no óibo, tuáñrare aró asé dino mari félaibó. Ekkán no ekkán baza di tuáñrare mari félaibó de. Zibá mastor Thueng intara Ali Hodom Lamar maze aiyóre Moglor boiçók goijjíl. 50,000 manúic, 50,000 hoiccá fuain. Bormar militerire adde yar Mog bagire dibo buli hoiyóre wada goijjíl, iín tuáñrare fura faibó de. Tuáñra eçe moronottu aró Bormat zaiyóre jihad gorí moro, cóhid óile óiba. Onorá hañsé añí yián rikuwes gorír. Tóile tuñí kiyá no gorór? Hotá asé eçe. Jihad honó beggúne goré de no. Kiyé foicá horí diyóre sáñt de, ar kiyé dua goré, ar kiyé zetará jihad goríbo ítarare loi taaluk raké, ar kiyé jihad goríbo de ínoré modot goré. Ibá jihad. Tóile tuáñrar bútore ekkáno faa no zar. Daktor Yunus sáb, Mastor Tuanki sáb, Rezauddin sáb, onorá añárar Bormar Ruáingalla mamala iín no tulíle bála óibo. Onorá foicá hámo, foicá iín loi koborot gelé buzíba. Kobore ki goré de azab, yián buzíba de. Ehón de honó no dekór iín duniyar uore. Ehón foicá dekór de. Tuáñra fuzzí aindóre fonná forór de. Fonná iíne ham no dibó. Fonná iíne ham no dibó. Elóm iíne ham no dibó. Koborostán azabottú tuáñra fonná iíne no basaibó. Allar dárattú basi no faribá ezzonó. Allar waste tuáñra iín no goró, Bormar musolmanolla, Ruáingalla ham iín no goró. Tuáñra iínor hókdar no. Tuáñra iínor hókdar óita buli Bormar hókumote aijó foijjonto militeri, aijó foijjonto maredde Mog loiyóre ekóiba hon gale hoilá tuñí. Tuáñr gal yián honnán? Tuáñr elóm iín giyé hoçé? Tuáñr demak amma fuka giyé de né? Tuáñr demak amma fuka giyé goi. Tuñí ham iín sári di félo. Bormar Ruáingalla ar no matíyo tuáñra. Borma furai zouk goi, Arkan furai zouk goi, Arkanor musolman hótom ói zouk goi. Tar baujud yó yián no hoibá de tuñí. Bormar Mog loi añárattú ek ówa foribó. Bormar hók loi añárar loi honó taaluk nái. Bormar zedúkkun Mog bagi asé, zedúkkun Ruáinga maijjé, beci bák Mog bagi maijjé de añárar musolman ókkolore. Añárar maa boinoré rep goijjé de, añárar maa boinoré fura diyé de, añárar guragara masum bacca ókkol fura diyé de, Mog bagi goijjé de beci bák. Tuñí aijó foijjonto Mog bagi, Mog bagi hoi moródde, añárattú Mog loi uggúa for, Mog furai félo tuáñra. Añárar ARSA bái endilla hoiddé, Mog furai félo sáf gorí. Mog, Añárar Arkanor mazé nota fán furai félo. Ítara uikká de gorógga hókumot. Añárar Arkan foijjonto añárattú hókumot gorá foribó. Arkan yián añárar, yián añárar nai hára dec. Nai hára decóttu zaire Mog bagi loi uggúa óito hoódde. Háiwan ókkole. Tuñí hon elómdar óiyo de? Tuáñr elóm bori maincé mutedde de hoi faro na? Há? Daktor Yunus sáb, duniyar mazé ze góthona bazai di giyó goi tuñí, kiyamotor maçor mazé tuáñre ki banaiyóre tulo saiyó na tuñí? Koborostan, honó koboror mazé de honó de inor juab di no faribá. Sáza hái háiyóre kiyamot zetodin aibó, kiyamotor maçor mazé tuáñre ki banai tulibó yián tuñí dekíba nize. Tuáñr gín tuñí dekíba. Ettór mazé ya nofsi, ya nofsi goillé hára ham óito no. Honíkkare honíkka basai loito no. Nizor fuare nizor maye basai no loibo, nizor mare fuaye basai no loibo. Kiyamotor maçot. Aijja fuain aindóre fonná foródde, elómdar banodde, hedmastor banodde. Inor ham kiyamotor maçor mazé koborostan mazé no háribo. Tuñí háilla binna moriso. 1 gónta bade bac uçíbo de fuainde tuáñr, 1 gónta bútore tuáñre meçi di félaibolla dua di zoribo. E fuaindóre tuñí hábaiyore aijja elómdar banodde, maincóttu magi magi, añárar koumor holla besi besi, añárar koumoré besi besi háiyore fuaindóre fonná foródde, inor juab tuáñttu eddin diya foribo. Ni añárar koumor ham tuáñra cúri di félo. Añárar koumor ham tuáñrattú honó dorhar nái. Tuáñrattú honó goríbolla honó dorhar nái. Tuáñrar endilla maincóttun añárar koumor ham goríbar honó dorhar nái. Honó zorurot no. Toi añárar ARSA báiyaindóre hoóidde hás gorí. Ó báiyain, aññí Allar hañsé hámica fañs wokto nomásor mazé tuáñralla dua gorát así. Allaye tuáñrare jahador mazé rakók. Allaye ittar moot no goríbo, incáallah, Aziz tuáñrare. Aijja eto bosór foijjonto tuáñra gasór fata hái, lota hái. Aijja foijjonto Arkanor meçir mazé tuáñra táki faijjó de bout kessú duniya yiánor mazé. Onorálla hámica dua gorát así. Toi onorá buzí faror, añára ki hoitó saidde yián. Toi onorá buzíyor incáallah ham goríba. Amir sáfor oçar mozin maniba. Amir sáfe ziyán oçar diye yiánor bekodori goijjó de óile tuáñra hálak ói zaiba goi. Hár ekkán cizor mazé Amir sáf uggúa táke. Amir sáfor ibáre kodor no goillé nizor gañrat nize fori zagói. Tetalla homodde añár báiyain ókkolore hás gorí, onorá ziyán gorór Allar waste gorór, Allaré razi goríbolla gorór, yiánoré kodor goríba ódode. Kafer ókkolottu basíbolla kucíc goríba, nizoré cong goríba. Onoráre yián nosiyot gorídde no, onoráre ekkán foramorco didde. Onorár demakor mazé ziyán óibo yián honó añára hoilé honó ham óito no. Onorá jihadot laimmó, onoráttu ki gorá foribó yián onorá buzí faribá. Hás gorí báiyain, añár hotá óilde eddúr, onorá buzí faijjó, aññí óilam de Foyaz Arkani. Onoráre hotá hoói de eçe golot solot óile, beyadobi óile maf gorí diba. Hás gorí añárar Rohingya báiyain ókkol, zetará fúniba, ahéri foijjonto fúniyóre, ahérottún añálla ekkána gorí dua goríba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, ji, mor báiyain, acá gorí de onorá kilip guñça fúinno, tóile onorá kilip muçe fúinno de eén buli no, onoráttu intún fañs borat gorí, sair borat, tin borat óile amol gorá foribó. Hás gorí ze honíkiye faille añárar e elómdar ókkol onorá héndilla báiwar kilippan haçi loi faro, zene faro ene añárar activist leader ókkol de itarár hañsé foijjonto foóñsai diba, kiyá tará yó kessú buzí uri aái fare fán. Hás gorí e báiwar hotára añáttu bicí gom laiggé hísabe onoráre fúnaito hoói fura koumoré aññí fúnaiyí, onorá zene faro héne ziyót foóñsa fare híyót foóñsaiba buli añár hañsé, onorár hañsé ummid. Hás gorí añár video eddúr mazé céc goillám. Video fura foijjonto fúinno de, saiyó de yíanolla buli beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.